Inggih, binawang titiang matur ring makasami krama sané sida berkata mangkin. Indik panglantur pada jebos sampun purih nunas swastipada, ngiring sareng-sareng lunga ka teges pantai punika, indik muspan pada jebos pamargi kaur duéné ring Catus Tirta Pempatan Désa Tulikup. Nah, sios ring punika ledangan ring makasami dané-dané jero mangku kahyangan désa, menawi wénten mabagi ayah-ayah duéné pada jebos. Riantukan pada jebos sasampun puput ngaturang layaban taur buka ring Catus-Pata, Ida Betara sami pacang tedun napak taur buka ring Catus-Pata, Catus-Pata, pada jebos mangda taler wénten mundut minakadi Ida Betara sami. Sios ring punika taler ring tapakan-tapakan pamundut taler. Riantukan imén-imén taler ngiring Ida Betara tedun ring Catus-Pata, Catus-Pata. Nganinin indik genah rika, riantukan kosek. Imén-imén nika sampunang ampun malih nedunang minakadi canang sari, daksina linggih, nika sampunang katedunang. Imén-imén kémanten kémaon Ida Betara, wau raris kairing sarengin antuk canang sari dué, tapakan pangenteg miwah piranti-piranti sané siosan. Nah, khusus ring pangomong Dang Hyang Purusakti, karena nika uparengga akéh, minakadi menawi pawédan miwah sané sios-siosan. Nah,